Ukuko kulibe nyumba yogonamo anthu ambiri, aliyense amagona chipinda chake chake. Ndipo ngati kukumana koti kuti ticheze kunalibe, bwana, chifukwa timatandala mnyumba pokapoka abwere wansembe la Mulungu kuzatipempheresa, amatilola kuti tituluke, kumatilimbikisa mtima kuti Mulungu amatha kusintha nyengo. Ichi si chiyambi, si mathero a moyo. Muzikonzekerese konkuno, moyo wanu muupereke m'manja mwa Mulungu. Tsopano tikupatsirani zimene a Mkwinda ayankhula ndi kufotokoza munthu mmodzi yemwe iwo anapulumuka ku chilango cha kunyonga chomwe chimachitika mu nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi. A Mkwinda akufotokoza momwe chimashini chonyongera chimaonekera. Tiye timvere limodzi momwe a Mkwinda akulongosolera. Ndipo zitizoona zake makako, bwana, kulowa mkatimo muli malo a round. Pakati pa roundipo pali mapazi awiri, ndiye munthu amayima pa mapazi awiri paja. Kumwambaku kuli chiwinji cha mano atatu otere, mano atatu. Ndiyeno nthawi imeneyoyo potifotokoza amanena kuti ichi chisiku lakufa munthu chimabwera chisoti icho chosimwachiona chili mabowa atatu, kuti ee, munthu utavala monga mene amene ndi amaziyelekeza amavala, atavala izizi zisulozi zimabongo zagwira muti muchisoti muja, chisoti icho chagwira kale chani khosi. Pansipa amakumanga unyolo, unyolo. Ndiyeno chimati atachiliza chimotacho chinali ni magiya awiri, giya ina yokweza ndi giya ina yotani, yosisa. Ndiye giya yokwezayi chimakweza mmwamba, pamene unyolowu umakukakamizira pansi. Ndiyeno sopano kuti amakukakamizira pansi, then pamalo paja pamapeza kuti pamasiyana, pamasiyana. Sopano khanga tiona kuti pansipo pali mchenga, koma mchenga kokongola kwambiri. Ndiyeno ataona kuti apapa munthu uja sono wafa, chimene chijacho ndi ujenija amachichosa, munthu uja amagwera pasi pa mchenga paja. Ndi atagwera pa mchenga pamene amaphwanya kunkhongoku kuchosamo bongo. Zitini zimene amachosaso zili mutibe, zili momwemo, bwana. Magaziwa, wina aliyense okakwera makako amanchosa magazi, sitimaziwa kumene akumapita.